Woi, gacuan gua hilang, gacuan. Ini punya gua. Gua enak pelok. Sayang. Pak, ada rokok? Ada. Rokok jinggo apa? Batang. Berapa duit, Pak? 25 perak. Ini mau korek ya, Pak? Ayo, bocah. Pada main apaan sih lo? Main game. Pada main begituan bae sih. Lagi zaman gue mah ada gituan. No, mainnya tokada, kleci, main jala, no. Main gituan bae lo. Emang orang pakai duit apa gituan? Hei, pada ngejedok bae lah kayak. Orang tua ngomong, orang dengerin pisan. Emang udah pada berubah sekarang mah ya bocah gara-gara HP nih. Lah bapak lu mencari duit susah banget itu. Lalu mau diambur-ambur bakal main begituan doang. Mana orang mau dengerin pisan, mana pada ngelawan sama orang tua sekarang mah. Dipanggilin tuh orang nyautin acan-acan lu pada. Hei, buset, bener kayak. Pada dia apa gedenya nanti lu? Pada orang ngerti pisan gara-gara HP. Ini orang tua ngomong, orang denger, apalagi ajan yang di speaker kali ini ya. Orang denger pisan. Astagfirullahaladzim. Ah, bodo amat ah. Yang penting goyah, Bang. Lu licik banget, licik banget. Bener. Gua mana ini? Woi, gacuan gua hilang, gacuan. Ini punya gua. Gua enak pelok, akun. Sayang. Wah, punya gua itu. Lu licik banget lu. Mana lu? Gua kena pala tadi. Lah, tadi pan lu mentoknya ngono. Lu bocah pada nangis ah. Kagak lu. Licik banget memang. Siapa yang nangis? Oh, bocah pada nangis. Ya, melari kabur aja lu. Mana lu kabur, Bang? Lu bocah lagi pada nangis noh. Iya, gua kasih. Licik banget lu. Tuh, lihat tuh nangis tuh. Lu bocah lu licik banget men gue ngenain. Main anu yuk. Ontong main pala sekarang mah. Lu gua bagi nih dua. Main anu ya, main kocokan tuh ya. Tuh gua bagi tuh jangan nangis tuh. Tuh, gua bagi dua lu. Tambahin. Ini lu gua bagi dua. Tuh ya. Tuh gua bagi lu. Main lagi gua tuh udah tuh. Udah nggak perlu nangis mulu main lo. Nih, itu udah banyak. Udah dibagi tuh main tuh. Tuh, kena lu ya. Tuh punya dia tuh. Nggak punya awas. Iya, orang kena ya. Gua sekarang. Tuh, punya ya. Udah ke sono, jangan licik lo. Aduh, ya orang mau yang celang kecil sono apa? Lu yang pindah. Ih, sono. Lagi ngapain sih, Bang? Ya Allah, Tong. Mudah-mudahan gedenya jadi pembalap lu, Tong. Coba itu main copet tadi mbah ya tuh ya. Iya main copet. Orang mah tuh biar bener tuh mainnya itu. Jangan curang. Banyak pelajaran di sini. Main karet mah. Serius bener mainnya. Ya, strategi juga masuk di sini. Cuman jangan curang. Tuh, pokoknya mau belajar jujur apa-apa kayak main mah. Jadi bahan pelajaran nanti buat kita nanti kalau udah pada gede. Iya deh. Iya tuh. Itu kan resep niatnya. Kayak permainan ini mah kan banyak pelajaran dari sini, perhitungan, pada jujur, main ini pada ricik, pada berantem ya. Iya deh. Menang berapa lo? Gua banyak menang itu. Wah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yuk, satu nyuci ini ya. Ayo, ayo, ayo. 8 biji gua. Gimana tuh menang sampai 30, modal gua 5, jadinya gua menang 1, 2, 25. 25 lo, tadi kan gua menang 8, gua kasihin bocah. Udah lo, lu besok-besok mau ontong main kalau cengeng mah. Iya. Oh, iya. Kalau kalah nangis, udah ontong main baik lah. Ontong milu-milu main lagi lo. Sebel gua mah. Mana hijau begitu, resep gua mah. Sekarang kita gupak ini. Iya, gua mandi. Iya. Besok kita main lagi. Kalau kagak salah, di sini rumahnya Bang Amsar nih. Gua dengar-dengar sih. Coba aku pengen tahu, salah nggak nih masuknya? Enak bener nih ya daerah ini. Waduh, udah lama nih. Gua dengar sih Bang Amsar di sini tinggalnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, udah lama Bang. Masya Allah, kemana baik Bang? Saya udah keliling-keliling cari abang. Terus? Ketaunya alamatnya di sini. Di sini, dari dulu zaman di sini kita dari dulu di sini baik kemana-mana. Iya, udah turun gunung. Salam, ketemu lagi. Kita berjuang dulu ya. Ketemu, iya. Iya, kita berjuang dulu tahun 60 lebih. Nah, kita pelak-pelakan, sekarang kita ketemu lagi di sini ya. Berapa tahun kita nggak ketemu ya? Hampir 48 tahun. Alhamdulillah kita masih pada hidup. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Aduh. Dari mana baik nih? Ya memang pengen ketemu ente, Bang. Benar. Iya, aneh udah keliling mana-mana. Udah kemana-mana? Iya, ketemu kemana anak kita pada sehat nggak semua? Alhamdulillah anak kita sehat ya, semua. Jaga baik kita ya. Ya, kesatuan kita ya. Ini banyak buahan. Boleh dari kebun itu ngambil tadi. Kebun yang di sono? Iya, sono kita rapi kita bawa pulang sama kita, Bang. Aneh mah kebun habis. Kemanain? Ya maklum di sono makan kita ke gusur lagi, makan ya. Ke sini ke Jampang. Agak kita nyari sini ya, kumpul bareng-bareng ya. Iya, insya Allah. Ya. Ini bener kurang saya gitu. Capek amat rumahnya ini ya. Ya bukan main capeknya. Capek. Ampun jalan keliling-keliling. Ya. Ntar udah ngaso, udah duduk sini kita duduk bareng-bareng di bawah sini ya. Iya. Ngaso istirahat dulu ya. Aja nih badan juga udah pada basah. Keringet begini keringetan ya kan. Iya. Iya kita di sini dulu yuk. Ngaso duduk sini. Makasih nih. Udah puluhan tahun bertemu lagi ya. Iya, bawaannya cuma begini lah. Bagian. Ngomong-ngomong aneh kesini cuma datang orang aja nih. Yang penting bersyukur bisa ketemu lagi kita. Iya kan, bersyukurlah kita. Ngomong-ngomong saya punya singkong. Iya. Entah saya bawa kemari, suruh kemarin belum matang udah. Ya, singkong juga udah enak banget bagi lapar ini mah. Bener ya? Iya. Coba bawa kemari singkongnya, Mak. Tuh, emang adanya di kampung begini, singkong. Ini kawan bapak lama Neng nih, ketemu lagi nih. Alhamdulillah ya. Tahun 55 kita bertemu lagi sekarang nih. Amin. Biar kita ketemu semuanya. Amin. Alhamdulillah nih ketemu namanya sama abang nih. Amin. Dulu mas perjalanan sama abang. Jalan, sama pisah masing-masing. Abang hilang. Pada misah masing-masing. Ya sekarang perjuangan kita alhamdulillah. Satu lagi. Iya. Tahun 2021 kita ketemu lagi. Nih bocah ngomong-ngomongnya ada yang di sini? Ada, sini semua kita mah anak mah. Ya. Ini bocah yang di sini udah gede. Ada gede. Iya. Rakun, sini coba. Iya, Pak. Nih, ada warung nih. Oh, ada tamu ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nih, ada bapak nih. Iya, sehat nih. Alhamdulillah abang nih. Oh, ini anak abang. Iya, anak abang nih. Sakun. Iya, Sakun. Kan pernah lihat sih dulu ini. Udah pernah lihat ya. Cuma kan tahu ini anak abang. Iya. Cang, ini gini mana ceritanya bisa tahu ke rumah Baba ini? Gua lagi jalan-jalannya, gua udah keliling-keliling, gua tanya nih, rumah abang gua mana gitu. Ternyata gua putar-putar ada yang ngasih tahu alamatnya di sini. Oh begitu. Katanya di Jampang katanya. Iya. Abang lu, Bang Amsa katanya. Bapak mah udah berapa tahun di sini? Berapa tahun? Tahun 51. Saya yang bontot saya mah. Iya. Ini bontotnya. Bontot saya. Ini malu, Bang. Singkong dari mana ini enak Dari banget. kebun ono babak tanamannya. Ini kalau lagi agak ada kerjaan nanam-nanam singkong. Ya masih mending kalau babak lu mah di sini namanya kebun masih luas. Ya kalau gua mah ya bundal-bundal sono sini memang tempatnya udah kagak ada. Alhamdulillah babak masih sehat, masih gagah, Cang. Alhamdulillah kita ya. Masih bisa cocok tanam. Iya. Iya, lu coba kan bisa nikmatin tuh hasilnya. Iya, bukan main ini. Singkongnya enak banget. Iya, alhamdulillah. Yuk. Kalian rame-rame sana. Sama Bu Suga sama teman-teman sini sono di atas kebonan kidul ya. Ambil ngadem ya. Ngadem sono di kebun Ya, kidul. Bapak punya empang lega. Ada sono. Mau mancing mau renang Ya, bisa. Jangan kecemburu ya. Ayo. Ayo. Ah, lu kagak ikut. Ya ilah Cang, saya nunjukin jalan. Takut bapak udah lupa. Iya, udah tua ya. Kan jalannya sekarang udah beda. Ya, iya. Dulu lagi ya. Dulu lagi. Gagah dulu mah iya kan. Bapak masih gagah. Ini Cang. Mana? Empang leganya Baba ini. Ini empang Baba? Lah, iya empangnya Baba ini. Kuning gedenya kayak apa tahu. Ini bukan empang, ini mah laut. Wah, kebes ini. Nah, ya, ini kebunnya Baba nih. Kebun singkong. Oh, dulu kita pada makan singkong dulu. Punya abang ini? Iya, di sini dulu. Belum dijual? Belum, masih utuh. Hebat abang masih bertahan. Banyak anak cucu kita ke depannya. Wah, iya bang. Iya, kita Kalau rawat. kita jualin deh habis nanti. Habis. Jadi kita taruh di mana, iya kan? Ya, alhamdulillah saya nyaba ke sini. Ya, tapi yang dulu kita masih di sini ingat ya. Iya. Di sini ingat. Dulu makan gubuk abang di sana bang. Pojokan loh, iya. Oh iya masih kelihatan loh gubuk udah reot ya. Masih ada kelihatan. Iya. Ayo bang. Iya, ayo tinggal coba singkong nih. Singkong, waduh. Lega juga ini bang, sama ya, masih. Buat cucu mah ketemu lah. Iya. Ketemu, cucu ketemu. Daun singkong ini kita udah puluhan tahun bisa nyabalik kemana lagi ya. Iya, alhamdulillah bang, kita namanya udah tua ya. Ketemu. Benar. Kita misal lagi masih muda bang. Tahun 55 kita udah 55 tahun 60, 65 kita pisah ya. Pisah 65. Sampai gini hari. Iya, ketemu lagi di sini. Mencang. Iya, mencang ya. Lama juga ya bisa. Makanya gue carinya aja sampai puyeng. Nyari bapak lu di mana bapak lu tinggal sekarang? Jadi sampai puyeng mah. Nyariin ya. Ini belum lama habis panen ini, Cang. Iya, kemarin dipanen sama Baba. Lihat tadi yang singkongnya Encang makan itu. Oh, iya. Dari sini. Dari sini. Iya. Jadi udah panen ini udah tanam lagi ya. Iya, tanam lagi. Ujung sana tuh punya Baba. Sampai sana. Iya. Punya Baba semua ini. Punya Baba. Lah kalau empang leganya kan yang ini. Lah kalau Encang mau mandi, mau mancing ya silakan. Silakan enggak apa-apa. Ya itu sih nanti dah kalau gua lagi main-main lagi. Iya. Mudah-mudahan kita masih panjang umur. Betul. Amin. Ketemu lagi. Ketemu lagi. Nanti. Gua bawa pancing ke sini. Ya siap, boleh. Numpang mancing. Bawa anak cucu kita ya. Iya. Ikan anu mah betok-betoknya mah ada ya. Masih ketemu lah. Iya. Banyak regis, ikan melem banyak. Kita jalan-jalan yuk. Ayo. Ayo, Pak. Lihat-lihat di pinggiran kebun, pinggiran setu ya. Kebun mah enak, Bang, masih lega banget ini. Kebun-kebun setu kita pinggir-pinggiran. Oh, betah di sini, Bang. Betah ya. Astagfirullahaladzim, ini bocah kemana ya? Kayak gini belum balik. Orang inget balik pisan ini bocah ya. Bocah pada ngaji, sholat. Tangkon! Kang! Tangkon! Ya, Mak. Lu udah sor. Ya, Mak. Amin, man kleci sama Rosidi, Mak. Man kleci doang. Sih lu inget balik. Ya ini gue mau pulang. Orang-orang udah pada ngaji sama sholat. Iya, mau gue mandi nih, gue mau sholat. Udah orang inget balik lo. Ingat, Mak. Udah balik. Iya. Ngaji. Iya, Mak. Dekil gitu kayak. Balik. Iya, Mak. Ngaji. Balik. Iya, Mak. Ngaji. Iya. Mandi. Udah dekil banget. Iya, Mak. Udah orang inget balik pisan. Iya. Buruan. Ada apa? Buruan jalannya. Ada, iya, Mak. Ngaji. Iya, man kleci doang. Orang yang balik pisan. Man kleci doang. Kleci mah lu balik. Si Sangkun lu balik baik, emaknya galak banget dia mah, mau disuruh ngaji dia mah. Kita mau mandi mana saya tunggu banjir. Ah, mandi di rumah ya. Ah, kita begini. Kita lihat orang pada main kleci, kita main kleci lagi yuk. Yuk. Lu kleci lu tadi mana? Gua mau banyak nih. Ih, saya di mana ya? Ini kampung kita. Iya, Bang. Iya. Kita rawat baik-baik. Anak-anak yang pada punya ginian sejarah buat kedepannya. Kita lestarikan seni kita. Aneh nih Bang senang banget. Senang sama lihat di sini ya, kampung abang ini budaya masih dilestarikan. Dan hidup ke depan-depan ya. Hidup ke depan. Jadi sampai ke depan nanti ini jangan sampai hilang. Jangan sampai hilang. Perlu kita hidupkan kelestarian. Jadi kampung aneh udah susah Bang, tempat sempit. Oh gitu ya. Di sini masih alhamdulillah. Ya anak-anak pada main zaman-zaman dulu ini. Kayak dulu kita kecil ya Bang? Ya, sama. Ini kalau kita lihat begini Bang, terus. Nggak ada ketinggalan kan? Soalnya fisiknya. Soalnya Bang Ajar. Anak-anak. Ya, Wak. Ini hari udah pada mau asar nih. Ya. Istirahat dulu, asar dulu ya. Ya. Bocah udah sore. Baik asar kita ngaji ya. Ayo, ngaji. Woi, gajuan gue mana? Bareng-bareng kita sholat. Iya. Udah. Wah, saya mandi dulu ya. Mandi dulu, Bang ya. Boleh. Aku tungguin di masjid ya.